Assalamualaikum teman-teman, balik lagi di Prowling Bike Channel. Di depan kita sekarang ada update barang dagangan terbaru, second like new sih, drill Ricochet T120 5.0. Speknya apa aja? Kita langsung saja cekidot. Oke, kita lakukan bike check satu persatu. Untuk rear shock E2E nya 19, pakai Exafoam, mereknya KS, cuman ada fitur kompresinya. Ini bukan lock ya, tapi kompresi. Kalau kompresi ada beberapa klik sampai dia paten. Coba, keren sih. Lanjut, sudah inner kabel, jelas produksi untuk tahun 2021. Strippingnya juga keren, kombinasi yellow dengan stripping biru dan merah. Udah bearing semua. Lanjut kita ke fork, dia pakai RST Bliss 27,5, cuman ada fitur lock. Kompresi sih ini, lock. Travelnya 120, tapi terukur stensinya sini 140. Lanjut kita ke kokpit, preset MT200. Untuk shifternya Alivio, kanan kiri sama. Handlebar trill, stem juga trill, hand grip no label. Kita langsung ke group set. Group set ini dual, ya dual 2638 nih kayaknya. Ini Alivio yang set swing direct. Ini bawaan trill mungkin ini kerennya. Lanjut rantai 9 speed, RD nya yang Alivio terbaru 4100 kalau nggak salah. Lanjut untuk sprocketnya Shimano HG 200 9 speed 1134. Kita ke wheelset. Velgnya pakai bawaan trill, bannya WTB Trail Boss yang 275 x 225. Lanjut free hooknya no label ini, tapi dia pakai sys bolt dan sudah TA boost. Lupa saya tadi jelasin ini. Ini sepeda keren. Harga 8,5 barunya sudah dapat TA boost meskipun yang depan masih GR. Sangat worth it sekali dan kerasa banget. Kemarin saya coba puter kompleks, kerasa banget boost TA nya. Dan material STA nya juga lumayan bagus sih. Untuk kalipernya Shimano sama kayak yang lever di atas. Lanjut kita ke saddle, bawa trill bawahnya sama juga, seat post trill juga. Oke, itu dia teman-teman sekilas bike check dari drill Ricochet T120 yang 50. Sepeda terbaru dari drill yang udah boost TA belakang. Enak, kemarin saya pakai untuk small bumps kecil-kecil di small bump ya, kecil ya. Small bumps di sekitar perumahan. Terima kasih udah nonton. Jangan lupa subscribe, like dan share. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.